Hodún more, hodún susto, asé ki na? Ehán ibá mazé asé de na, ibá. Assalamu alaikum warahmatullah. Añárálla ekkán bicí dhoóñr kúcir hóbor. E kemp 18 mazé e bosór ekkán estema goríbolla hoiyóre Bangladecór sorkare ezazot diyé. Toi estema yían aziyattún óite soler. Toi estemar mazé manúic hodún óiye, hon zagar mazé óiye, añára zudi aái no farir de óile, bídhibir maiddome óile saiyúm, ar bídhibir fottí ekzone cíyar goríyum. Mor nozdik estemar mazé prai 40 házaror uore manúic óiye. Ére tuñí muúmikká zaibolla honó cúzuk uddá no faibá, manúic boibólla zaga no far. Boóut duré duré manúic, házar házar manúic ókkol baár kúle. Toi acá gorí onorá bídhibi yían saibá, saiyóre fottí ekzone cíyar goríba. Yían kiyólla buli hoilé, yían añárálla ekkán bicí kúc hóbori. Añárár kempor mazé estema goríbolla ekkán zaga diyé, Bangladecór sorkare ezazot diyé, bicí dhoóñr dhoóñr alem ókkol aiccé. Toi Sitang Dhákattú foijjonto alem ókkol aiccé, Teknafottú aiccé. Acá gorír onorá yó beggín estemar mazé aiyóre házir óiba buli acá gorír. Tóile añára estemar uzu áñçir, acá gorír fura bídhibi saibá. Yían óilde rasta, rastar mazé yó bicí manúic. Toi manúic boibólla asóle zaga no fadduwa. Ei añár fisóttu ziyán dekór, yían óilde estemar ekkán baáçor uçán eriya. Ei uçánor mazé yó obar manúic, uçán foijjonto furai giyói ar boibólla zaga nái, yíanolla buli baár kúle manúic tíya táikke. Prai 40 házar plas manúic óibo. Toi ekkán aró dhiyán dhoóñr dhoóñr modorasa asé, modorasa hínor mazé yó bútore manúic asé. Toi uçánor mazé ziín manúic boiccé eriya maçór mazé. Toi manúic bicí goromor mazé, ére feno nái. Toi ítara bicí hoctho goríyóre binalóti boiçá asé mone hoó. Toi onorá yó zaibolla cesta goríba, yían bicí dhoóñr ekkán fozilot ola ham. Toi yían honó fottí din no, bosóror mazé ekbar gorí óu de. Toi ére zudún aiccé, ín bicí dhoóñr dhoóñr alem ókkol aiccé. Ar zudún manúic ókkol onorá bídhibir mazé dekór, ín beggín ei toblik goré de manúic, becoddó kamil sáf manúic. Toi yían bicí dhoóñr ekkán Allah wala ham. Toi onorá yó aibá. Soóna manúic, hodún manúic e. Wallahi, aró rastar mazé evelebel manúic asé, ziín rastar hañsar mazé boi táikke. Toi bídhibi goríyóre dahái no farir, kiyólla buli hoilé ére bídhibi gorá le, ére bídhibi gorí dóile cúndor no óibo, házar házar manúicor diyan lori zaibo yíanolla buli. Toi onorá soó, acá gorír onorá yó fottí ekzon ére aibá, ére aiyóre duar mazé córik óiba. Yían óilde ebbere las mataya, ziyán math goijjé yíanor. Toi obar manúic óiye, onorá fottí ekzone dua goríba, bídhiyo cíyar goríba.